I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that. Watinda ata mwĩthukĩĩsya nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 3 ma mwei wa 8 mwaka wa 2026 nĩ saa 3 sya wĩoo sasa ũkwata itho ya maũvoo kwa liku mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki. Mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nzama nene ya ngwatanĩo ya syama ya Azimio la Umoja One Kenya Party nĩyatwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya va mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kwa vamwe makwatĩanĩe vata wa kwĩsũĩla ĩngĩ weũ na kwĩvanga mbee wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Ũũ nĩ kwĩanana na ũtũmani ũla wasomwa nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu ya Azimio Caroline Omondi. Ĩtina wa ũmbano ũsu, ũla watongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, vala meetĩkĩlana kana Fred Matiang'i, Lenny Kivuti na Peter Munya kwĩthĩwa nzama nene ya ngwatanĩo ĩsu ya Azimio. Reorganize the party structures, the various organs of the party, as well as to move forward with the rebranding of the Azimio coalition. Secondly, the council made a decision to admit two new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, His Honorable, I mean, the Honorable former His Excellency Peter Munya and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members. So there are three new members to the council. And thirdly, the council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. And subject to their internal processes, the party leader, His Excellency Honorable Eugene Wamalwa, is here. He has confirmed they will be doing so. And finally, the council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that, subject to their internal processes, they will be joining the Azimio coalition. Thank you very much. O ta ũu mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu Kalonzo Musyoka nĩwanengwa lingĩlĩ ya ũneenany'a na atongoi angĩ ma ngalĩkonĩ ya ũvinga ala mena mwolooto ũmwe wa kũmũvetanga President William Ruto ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Important decisions as we go forward. We are also, the party leader was given the mandate to engage other like-minded political parties, because we all recognize that time is of the essence. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Athiani FM. Nĩvatonyeka atongoi ma kĩsiasa ala maendee na ũmũlĩko wa kumana na maũneeni ma kũete imena na mũaanĩko katĩ wa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya makasio mayũkite ivĩla sya ũtongoi nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kĩĩ nĩ kwĩanana na nzama ya vamwe ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kũĩkĩĩthya mũuo na kũĩkĩĩthya mĩao va nthĩ ya Kenya, ĩla nĩ vamwe na nzama ya ũw'ano wa ene nthĩ ya NCIC, nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, mũvĩa wa ĩsalũ, ovisi wa ũandĩkĩthya wa syama sya kĩsiasa, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. The participating institutions have resolved to establish a high-level multi-agency steering committee to provide strategic direction and coordinate the prevention, detection, investigation, and prosecution of hate speech, ethnic incitement, political intolerance, and electoral violence. And because we are concerned, we are going to take the steps and the responsibilities that have been given to us. We have come here today to say that we will do that which is needful for us to do. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the ballot. They are not going to be the ballot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction. We have agreed with my colleagues here, the chair, we must disqualify at least 15 or 20 people. Their time is up, and it is not gonna be business as usual. And they will face the full force, the full consequences of the law. Because the way they are leading this country, they are leading the country into anarchy. IEBC cannot hold elections In a toxic environment, political parties must rein in their members to refrain from inciting Kenyans to violence or to division. We must refrain from celebrating those individuals who are thriving in hate and dividing us. Athiani FM. Amũika na amaitũ mũtaanĩ wa Mathare na Kĩamaiko va mũsyĩnĩ wa Ilovi meĩkwatya ũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo vau mũthenyanĩ wa ũnĩ ma kũsukumĩa silikalĩ yumĩlye amũika elĩ ala methĩĩtwe matesĩ ũkũla mai kwa kĩlungu kya mbee wa mĩthenya 40. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwe ma amũika asu maweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũvinga malelũ kauta na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩla mũthenya kĩsionĩ kya Mathare, Kĩamaiko, Kariobangi, katĩ wa isio ingĩ va mũsyĩnĩ wa Ilovi kenda silikalĩ yumĩlye amũika asu. Days hatujui mahali vijana wako na gava imenyamaza. Ona, na hii maandamano ni a statement ya kuonyesha gava hatuwezi endelea na this kind of regime yenye vijana wanapotea, hawapatikani. Vijana wanapotea, polisi wenye tunawalipa tax zetu watuhakikishie ya kwamba usalama yetu inakuwa mzuri, wenyewe wanatuambia ati hawana hao vijana. So tunajiuliza, hao vijana wanashikwa na kina nani? Nani hao wanaweza? MP John alifanya insightful speech, na leo asubuhi amekamatwa swiftly na amepelekwa kwa cell. Mbona vijana wakishikwa, wakiabductiwa, hawaonekani, hawapatikani, na hata wakipatikana, inabidi familia ibaki na grief even 10 years later, wakijiuliza kama mtoto wao atarudi, alikufa, mahali amefichwa ama ni nini? Kwani Kenya inaendelea kuwa Uganda? Hatuwezi endelea hivi. Athiani FM. Manasi sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta mambĩĩsye mũkomo ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ, na ũneenany'a wa kũtata kũsiĩĩa mũkomo ũsu kũema ũsyaa matunda. Maineena na ithya maũvoo, manasi aa maweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩimanenga mawatho na kũema kũmeanĩsya, vala mekwenda mambatw'e ndevĩ na kwongelwa kwa mautĩĩo mĩsalanĩ yoo. Is a discrimination even within the institution, because we get, it has a disparity to those in the clinical side, especially nurses, and those who are in the non-clinical. Our nursing service allowance has been pending since 2017. We had a meeting with SRC and they gave us guidelines on how we should go about it in the last CBA. We put it in our CBA and it has not been honored. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. Kumana na mũkomo ũsu, ene nthĩ aingĩ ala me nthĩnĩ wa sivitalĩ ũsu wa Kenyatta measya kana maendee na ũvĩtĩa maisha momũ, maikũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu wa mũkomo ũsu wa manasi. Endeleaje? Maana tangu tupewe, hakuna daktari mwenye amekuja akaangalia mtoto kama anaendelea vizuri, na ni mtoto ni wa nursery huyu. Maana sisi hatujui venye tunaweza mfanya mtoto mdogo kama ametoka nursery. Imekuwa ngumu kwa sababu sasa tunafikiria hatujui itakuwa vipi next. Imekuwa ngumu sana. Kwa saa hii bado hajadungwa na wamesema utakwenda ukatafute mwenyewe kwenye utakakodungiwa. Na it's very risk kwa sababu hiyo first polio inasaidia mambo mengi kwa mtoto. Athiani FM. Alimũ memanyĩsya sya ĩũlũ nĩmaleana na mũtalatala wa kwenda ũtheesya myaka ya ũthũmũĩa wĩa kwa alimũ asu kuma myaka 74 nginya myaka 70. Maineena na andĩki ma maũvoo, alimũ asu maweta kana ĩtambya yĩu yĩete mathĩna ma alimũ mena ũtũĩka nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ na kũvĩngĩĩsa kĩsomo kya amanyĩw'a nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ. Lowers the retirement age of professors from 74 years to 70 years, and that of senior lecturers and other academic staff from 74 years to 64 years and below. This policy will trigger mass layoffs of academic staff with devastating consequences. I mean, where are we going as a country? We want to kill the education sector. There are programs that cannot pick. We have programs that actually have two already, only two professors remaining, two lecturers remaining in a particular program. How will you launch a program with two professors? Now, both of them will retire. Are we saying we are going to close these universities? Government must take action. All these people here are PhD holders. They can tell you how long they have taken to get their PhDs. So for you to move from one grade to next, you might even take 20 years. So we call upon Public Service Commission to get back into their books and understand how university systems work. Athiani FM. Koti wa ĩũlũ wa Makueni nĩwaumie ũtw'ĩo kũvukusya kwa mwĩĩ ũmwe ũla ũnathikiwe kũya ndũanĩ ya Nzembetele kwĩ Masongaleni Kibwezi umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, kenda wĩkwe ũkunĩkĩli kũmanyĩkane kana nĩ mwĩĩ wa mũtũtia Kasing'o. Mwĩĩ ũsu ũnathikĩtwe kyumwanĩ kĩvĩtu ũyoneka ta wa Tom Nzoka, vala ĩtina ũnĩsie kwĩthĩwa wĩ nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akũũ ya Kĩunduanĩ kũya Makĩndũ. Kũkosekana kwa mwĩĩ wa mũtũtia Kasing'o nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akũũ ya Kĩunduanĩ kũnalasimĩkie mathiko ma Kasing'o kũkũĩĩw'a vala ũkunĩkĩli ũkwĩthwa ũyĩkwa kũmanyĩkane kana mwĩĩ ũsu wa Kasing'o kwĩtha nĩw'o ũnathikiwe nthĩnĩ wa ndũa ĩsu ya Nzembete, ĩtina wa kwĩthĩwa andũ ma mũsyĩ ũsu wake matinesa ũkwata mwĩĩ wa mũtũtia. Amwe ma ekali ma Masivyo ila kũya Ũkambanĩ wa Mwala kaũndĩnĩ Masakũ nĩmenda mũvĩa wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ wa KEBS vamwe na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ ya kwĩka ũkunĩkĩli ĩlikĩle katĩ na mĩtũkĩ kũsyĩmana na nzovi ĩla meũmĩkonany'a ta ĩte mbaĩlu na ĩkũthooew'a kĩsionĩ kĩu kya Masii na vyũ ila Ũkambanĩ ũsu wa Mwala kaũndĩnĩ ĩsu Masakũ, nzovi ĩla meũweta kana yĩendee na ũlikĩla na kwananga amũika kĩsionĩ kĩu na mĩsyĩ nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Joseph Mwala kwa Mbũa na livoti ĩsu. Yulia na Masii Ũkamba wa Mwala maineena na itho ya maũvoo nĩmakonya viasala ngũne mũũngũ ya ũthoosya wa nzovi ĩla meweta ta ĩte mbaĩlu ta yĩkinyĩe mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Masii, ũndũ ũla yu meũkũlya mũvĩa wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ vamwe na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ kũlikĩlĩĩla kũkitana na ũthoosya wa nzovi ĩĩ ĩla ĩngĩ meweta ta yanangĩte mũika. Ithyĩ ta ekali ma Masii na Mwala, twĩ na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa maũndũ ala maendeea Masii, na mũno ũtandĩthya wa ũkĩ ũla ũthooaw'a kw'o Masii. Ũkĩ ũte na P.O. Box yũkĩte wa mũthemba ma ũseũvĩsya koti na nduka, na nĩtũtesĩ. Twĩ na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ũkĩ ũsu nũtwanangĩie syana, kwĩla ũtekũeleka mũno inyw'ĩ, angĩ mũndũ kũnyw'a ũkethĩwa na ndeimanya, na twĩ na woo mwingĩ mũno nũndũ wa atandĩthya asu meũtandĩthya ũkĩ ũsu ũtemwĩtĩkĩlye, na ũkĩ ũtekũeleeka Masii. Ũkĩ ũũ wĩtewa ũkesa kwĩthĩa ndũmanya ũla mũseo na ũla mũthũku. Ithyĩ result ila twĩ nasyo, nũndũ twauma kwa OCPD na OCS ma Masii, matw'a maina evidence, na ũkĩ ũũ wasiw'a wĩoneka wĩ mũseo. Ĩndĩ yu evidence yitũ andũ ma Masii, syana ite na ona stima, imwana nithelile, na eĩtu ona mo mai kĩndũ makwatya. Yu tũi na nursery schools, iketha na ECD schools, na kĩla kĩ na woo mũno vyũ, nũndũ ala meũta ũkĩ ũsu nĩmesĩkĩe, na nĩmeũseũvĩsya ũkĩ ũũ kũũ nyũmba syĩ ĩtina, na mena mandevoti moo. Nĩmakũlya maovisaa ma polisi ma Masii malikĩlĩĩle kũsianĩa na ũthoosya ũũ wa nzovi ĩsu meũweta ta ĩte mbaĩlu, na ĩngĩ manengana kĩlungu kya mĩthenya 7 kwa mĩvĩa ĩĩ ya silikalĩ kwosa matambya ala maĩlĩte, eti yu matwaĩĩsye maandamano na kwananga nzovi ĩsu. Na twĩkũlya silikalĩ ya Masii, Masii Police Station, matetheesye ũtanga ũkĩ ũsu Masii. Ũndũ wa kwĩthĩwa ũkĩ ũsu nũthĩnisye andũ maitũ Masii, na watwanangĩa andũ maitũ ma syana, syana sitũ, iveti sitũ, na aũme maitũ, andũ maikwĩnũka. Syana sitũ sikwĩnũka, syĩnũka kũikya, kana wailokota kũya nzĩanĩ. Nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ ũkĩ ũtekũeleeka. Na ũndũ ithyĩ tũiũmanya kĩla mũseo ũla mũthũku, silikalĩ nĩwĩsĩ. Twĩkũlya kwa ndaĩa polisi ya Masii Police Station matũtambatange ũkĩ ũsu, na mũno mũno silikalĩ ya kaunti o nayo, ĩla nĩũnengana license ya ũthoosya wa ũkĩ, mĩnenga andũ ala maĩlĩte, mĩmanenga andũ ala maĩlĩte kũthoosya ũkĩ. Tasya, ũkĩ ũũ ũtanenga ithyĩ andũ ala mamina ũkĩ, Kenya Bureau of Standards, Kenya Revenue Authority, police, nũndũ ĩtamũtavya. Kuma Monday, nĩtũkwata ũkĩ ũsu w'onthe, tanengane notice. 7 days. Monday yĩivika, next week Monday, tũkeethwa vau, twanange maũkĩ onthe. Ũla ũkũawa, ũkwovwa, ovwe, na nyie ngeethwa vu. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Masii, Ũkamba wa Mwala, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Athũkũmi ma silikalĩ sub kaũndĩnĩ ya Thangishu ĩla ĩkwĩ nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Mwingi kaũndĩnĩ ya Kitui, mũno maovisa ma mũvĩa wa nĩma nĩmendeka mathũkũme ene nthĩ kwa wĩananu na kwĩvetangana na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia na malĩ ingĩ ila ivanie kũvikĩa mwene nthĩ wa Thangishu. Ũvoo ũsu nĩ kũatĩanĩa na MCA wa ward ya Tharaka, Mũthengi Ndagara. Mwandĩki wa maũvoo Wycliffe Kyalo na maũvoo aa. Mũthengi asya nũkwatĩte maũvoo ma kana maovisa ma mũvĩa wa nĩma kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩwa makwĩyosea malĩ ya ũĩmi ĩla ĩvanĩĩwe kũnengwa aĩmi ma kĩsio kĩĩ kya Thangishu ta mbũi na mbeũ. Aiweta ũũ nĩ ũvathũku na mĩao ya silikalĩ na no nginya silikalĩ yanengane malĩ ĩnyaĩĩkw'e kwĩ ene nthĩ. Nĩ lasima ala mavanĩĩwe kũtetheka nayo mamĩkwate vate kũlikwa ũlũsani. Ngenda menye atongoria ba thirikari, aruti wĩra ba thirikari, bara bakũruta wĩra Thagicho, no mwanka barute wĩra na heshima, barute wĩra na heshima. Mirandi ya thirikari ĩrĩa kũya gũkũ, menya bũthũkia mbeca cia antu baba cia ikundi, bũthũkia banjire kũrĩa biũ ũne ngũrũwe. Na ndenda kũruta mbĩtwa kĩrĩ atongoria ba thirikari, more especially rũrũng'i rwa agriculture. Ethũkia ikundi iria bikoroirwo irrigation. Gikundi kiria gikugwata mbeca no tibio bukwandika ripoti cia thirikari. Bara bakugwata mbeca witwika gikundi giku. Mũnene wa memba arĩ, mũnene wa agriculture ikuarĩ, na mwekũrũ wake nĩwe memba. Gĩkundi gĩku kĩna memba ba thirikari, ikĩo gĩgatuĩka kĩo gĩkũgwata ũtethio. Matoi mega andũ betũ kwa. Yu aimakũlya maovisa ma mũvĩa wa nĩma kĩsionĩ kĩĩ maĩkĩĩthye kana manengwa mbesa sya ikundi sya nĩma na mbũi sya kũĩthya ivikĩe ikundi isu na makũekana na ĩtomo ya kwenda kũvena mwene nthĩ malĩ ĩla waĩwe nĩ silikalĩ. Tigani kũrĩa mali ya mwingĩ, mũkiuga ibũtethia mwingĩ na ithyĩ ũguo mũgwĩkĩra mali ya Tharaka Mwondoni. Na mantu amu a Gathagichu matirũthĩka. Iruri ndaringĩte kidogo nũndũ tikwenda kũthata mũingĩ. Lakini na ino twĩ na avikĩra kĩarĩre mang'oi na matandĩko ikĩye. Tuko na nyinyi hapa kwa hapa. Kuga we thirikari ni atĩ mũthengi no kura mũkamũringĩra kampeni arũngwe nani. Wĩtho chikundi bikanenkerwa mbũri. No ta gĩkundi kĩũmba kũnenkerwa mbũri 50. Na mũnene wa thirikari wenda gĩkundi gĩake, mwekũrũ wake nĩwe memba wa gĩkundi, na mwana wake nĩwe mwemba gĩkundi. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma sub-kaũndĩnĩ ya Thangisyo, ĩla ĩkĩlĩwa mbũgenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Twĩ o nthĩnĩ wa kaũndĩ sya Kitui nĩ kana katĩ wa malelũ ala meekĩwa lami kaũndĩnĩ ya Kitui nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, no kĩla mbunge kya Kitui kya Tharaka na Sua kĩla kĩ nthĩnĩ wa kaũndĩ sya Kitui vate lelũ o na ũmwe lami. Kĩĩ kyawetwa nĩ kamisina nzamanĩ ya ũai wa ilovia Benedict Muasya, ũla waweta kana nũkũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ nthĩnĩ wa kaũndĩ sya Kitui kũsukumĩa silikalĩ yĩkĩe lelũ wa kuma Katutu kũenda kwa Vonza na wa kuma Syongela kũenda Matinyani nginya Tulia kana syĩkĩwe lami nĩ silikalĩ. Valavala ũkwĩkĩwa lami. Oyu tũũneena katika constituency syĩ nyanya sya Kitui, neemwĩw'a kana ala me kyathĩnĩ, kana ithyonthe nĩtetheew'e nĩ ambunge Rachel Kaki, Nimrod, na andũ ala angĩ twĩ silikalĩ. Agenda yitũ oyu nĩyo kana twakomana na mũsumbĩ, twĩthiĩ mũnenga report ya kĩla twĩthĩĩte tũyĩka watũtũmie twĩke. Twĩna mwei ũmwe kwambĩa, twambĩa program ĩno, tũkamũtavya kana Kitui West nĩtũkwenda lelũ umĩte Katutu wendete kwa Vonza wa kilomita 26, na ũngĩ umĩte vandũ vetawa vaaya Syongela wĩsĩle Matinyani wendete Tulia nĩ wa 16 kilometers, na isu nĩ priorities na ĩtũũsukuma. Athiani FM. Na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya kĩũvundi silikalĩnĩ ya katĩ Mwondu Esther Mworia nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩendee na kũvangĩthya kũĩkĩĩthya mbee wa amũika milioni 1 nĩmalika imanyĩsyo sya kĩũvundi mbee wa mwaka ũũ ũithela wa 2026. Mworia aineena kana aneenea kĩkalonĩ kĩmwe na mũvĩa wa ngao kĩla kyatwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Meru na kĩla kĩete vamwe makivũ na anini moo kuma kĩsionĩ kya Mount Kenya yumĩlonĩ wa sua. Mwandĩki wa maũvoo Stanley Mutua nĩũtwĩnĩa ripoti ĩsu. Mworia nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee na kũsukumĩa kũĩkĩĩthya ũtalo wa amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩwavika mbee wa milioni 2 mbee wa mwaka ũkũthela, aiweta kana kĩla mũndũ wa mũika ũkwamĩte mĩsyĩnĩ nĩwaĩlĩte ũnewa ĩvuso ya kũkwata kĩsomo kĩĩ kya kĩũvundi. As government, we have committed to having 2 million young people in the TVET institutions by the end of this calendar year. When we took over as government, TVET institutions, we had around about 350,000 students. This number has to be scaled up to 2 million. And this will not be achieved without a dedicated directioning. And therefore, when we say that we will have 2 million young people in our institutions, it is about the how to get that achieved. PS Mworia nĩwaweta kana mũvĩa wa kĩsomo nĩũkũthũkũma kwa vakuvĩ na maovisa ma mũvĩa wa ngao, mevo makivũ na anini moo, o ũndũ ũmwe na atongoi ma ndũa kũĩkĩĩthya amũika onthe ala makwamĩte mĩsyĩnĩ nĩmakwata kĩsomo kĩu kya kĩũvundi. It is the NGAO team, especially the chiefs and the assistant chief, who live in the society with these young people. And therefore, we are asking them, together even with the village elders, to help us have the young people mopped up to the TVET institutions, which we have in every county in this country. And therefore, it is for us as the Ministry of Education and the NGAO to have all these young people come to our institution, and we have not less than 254 approved curricula. We have now finished employing not less than 5,500 trainers, and the majority of them have also been reskilled on the CBET training so that they are able to train the young people that we are mopping up from the villages. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, Nĩtawa Stanley Mũtũa. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa liku, saa 3 sya wĩa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Maũvoo angĩ ta asu mũkwata ũnĩ kĩoko saa 12 sya kĩokonĩ. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ